Assalamu alaikum. Añí Rohingya Community Voice or member Hujju bái. Onorar hañsé abar aigí giyói. E hóbor gán loi aiccí, ze hóbor gánor buli onora beca beci entezar gorí táikila. Ze nemere Allah kala eggúa asé añárar Bormar, íba ehón triple RC ye añárar kemfor mazé ayojon goijjé. Íbar update zanibálla buli onora añárar page uore follow gorí rakíban. Ar sob somoi añárar loi tákiban. Onora cúruttu céc foijjonto update faiban. Tóile deri no gorí ehón cúru gorí dir. Añárar aijjar update óilde group stage. Tar mani añárar group goijjé de óilde A group, B group, C group ebong D group. Tóile ehón añára saiyúm de A group or mazé asé de Bolibazar, Nemennai, Nakura, Ratidong. Tóile ehón A group or mazé sairgán team asé. B group or mazé asé de Merulla, Butidong, Tombazar, Italia. Tóile B group ot sairgán team asé. Tóile C group or mazé asé de óilde sairgán, ze sairgán óilde Michao, Tingana, Hasurata, Tampeo. D group or mazé asé de añárar Siddafara, Saulaka, Inding, Bendula. Tóile bái, ze group sairgán deikkón, ek ek group or mazé sairgán dóri team asé. Tóile ehón kéla uwá hon tarík ki loi kélaibó, ehón añára update onorare zanaiyúm. Nombor 1 or mazé óilde group A ebong B. 14 tarík 1 mac 2026 or mazé kélaibó de, zibá niki Bolibazar versus Nemennai. Ehón íba kélaibó de óilde 9ta 30 minit or mazé Camp 13 or field or mazé. Onora de bála gorí sinón Camp 13 or field honnúa. Erfore kélaibó de óilde ekí tarík, bínno time loiyóre Nakura versus Ratidong, 11ta baze, ótode Camp 13 or field or mazé kéla solibó. Ehón ei dinor mazé ar uggúa field or mazé aró duiyán kéla solibó, onorare zanai dir. Ótode 14 tarík 1 mac 2026 or mazé solibó de Merulla versus Butidong. Tóile kéla uwá solibó de 9:30ai Camp 4 or field or mazé. Erfore solibó de óilde Tombazar versus Italia. E kéla uwá solibó de 11ta baze Camp 4 or field or mazé. Tóile ei din sairgúa kéla soli zaibói. Onorare bibinno dóronor update añárar hañsé aró asé. Full update ehón diya no zar, video lamba ói zaibó hísabe. Tó añára video mazé screen onorare di diyum. Tó onora samnottu ziín niki kéla aró asé, íinor update faito mon táile onora añárar video mazé ze statement ekkán ziyán diya asé, yían onora saiban. Triple RC sale ziyán statement diye kéla cúru goríbolla buliyóre, yían añára zoom goittó saile mottor fári zargói, añára bibinno team fori no farir otóba time off gorí no farir, hon field ot foijjé yíano dekí no farir, yíanolla buliyóre añára Rohingya Community Voice ottu ekkán statement bair goijjé, cúndor gorí onora zoom gorí sai fariban, bála goríyóre, te onora yíantu bála gorí buzí loi fariban. Assalamu alaikum.